malam terakhir ini kita ya bahasanya tuh meningkatkanlah sedikit ibadah daripada malam-malam nang sebelumnya. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ala ma nawa bihi syaikhuna. Al-Fatihah. Biniyatil qabul. Sallallahu alaihi wasallam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim al azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa radad tahirin. Radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimina wa qala radiyallahu anhu. Sebagai lagi daripada kitab Tuhfah daripada Syekh Ibnu Hajar, inilah lafaznya. Lianna min khasaisihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam anna aulada banatihi yunsabuna ilaihi fil kafa'ah wa ghairiha kama sarrahu bih. Yang artinya, oleh karena daripada yang ditentukan oleh Allah Ta'ala bagi kekasihnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya anak buah atau zuriat yang dari anak perempuannya dinisbahkan kepadanya. Jadi, kalau zuriat-zuriat lain dinisbahkan itu nasab kepada kuitan lakinya atau abahnya, nah, maka zuriat Rasulullah Allah khususkan dinisbahkannya itu kepada kainya, yaitu baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam nisbahnya. Bukan ke nisbah abah Sayyidina Ali, kada, langsung ke kainya. Ini keistimewaan dan kekhususiat yang Allah berikan kepada Rasulullah. Di dalam perkara kufu dan yang lain-lainnya, arti kufu tu sesuai apa bahasa kita tu, sebanding atau sederajat atau apa, seimbang, sakupu jar urang bahari itu. Artinya tu, jaka umpama anak tuan guru, nah, minantu tu ya sama lah anak tuan guru jua, sakupu ngarannya. Misalnya tu mencariakan jodohnya dalam hal agama nang penting sakupu itu. Supaya apa? Supaya zuriat-zuriat yang akan datang itu terbit atau lahir daripada pungkala atau paung nang baik, bahasanya tuh. Anak orang baik di agama, anak orang baik di agama betamu. Nah, diharapakan zuriat-zuriat ke bawah ini baik jua sesuai kai nininya. Mintu tuh sakupu ngarannya. Lebih dipentingkan untuk urusan agama, jodoh. Kalau masalah dunianya ya kurang lebih lah, misalnya anak pejabat misalnya tuh, boleh jadi kawin kada lawan anak pejabat. Anak pengusaha boleh jadi kada apa, kawin lawan anak nang bukan pengusaha. Bisa jua sesama inya jua tadi. Cuma nang arti sekupu dalam agama tadi, alangkah baiknya ketika menjodohkan anak sorang, carilah jodoh nang memang agamanya bagus, nintu tuh. Jadi nang kita pandang itu agamanya atau akhlaknya. Biar bungas weh. Ya kalo ni nang handak-handak cari bini nih. Ya kalo nang penting itu dulu agamanya atau akhlaknya. Jangan nang maiyakan bungasnya aja tuh, kanai. Kalau pina habis duit kena gajih 3 juta sebulan, biaya perawatan muha 2 juta. Tu muha aja hanya dirawat, belum bagian-bagian lain lagi. Ya nang taungut tuh, nang laki urang bah kawin tuh biasa belamak. Ini bakurus. Biasanya tuh adat bilanya belamak makmur tuh. Biasa. Kenapa jadi bakurus? Anu, kebanyakan pikiran. Kenapa kebanyakan pikiran? Itu tadi pang kawin mencari nang semata-mata bungasnya haja. Agamanya kada diperhatikan. Padahal nang penting itu adalah agamanya nang kita iyakan. Agamanya. Ya tadi tuh, biar bungas, sugih, agamanya baik. Nah, jangan tapi lambat, Pak ai. Oh, pina tadahulu guru ikam. Ya kah? Bedatang aja tuh. Nyamun agamanya bagus, insya Allah, amun kita bemodal agama jua, kada tapi cerewet nang kuitannya. Kadang kita nih, anu, dikai ketinggian hayalan. Maksudnya kaya ini kada membanding, kada maukur lawan diri sorang. Kada sadar lah. Kada beceramin bahasanya tuh. Nang dihandaki misalnya anak urang sugih, misal kita nih bukannya apa bahasanya tuh, menapikan akan jodoh, kada, nasib tuh kada kita napikan, cuma itu tadi bahasanya beceramin lah bahasanya tuh nah. Modal kita apa bahasanya tuh. Mun modal bakamih ja gancang suai, nah tuh kada masuk babnya itu, ya kah? Nang dihandaki nang kaya artis India, anak tuan guru pulang. Bagus pang niatan tuh, cuma bahasanya tuh sorang sumbahyang balang kambingan, puasa ya hari pertama, hari penangahan, hari terakhir. 3 hari ja puasa. Ini bisa berhitung pang, 1 balas 10. Jadi cukup 3 hari ja puasa, 30 hari jadinya. Kan kada membanding ngarannya lawan diri kita. Aja silahkan pilih atau tentukan, cuma itu tadi. Supaya apa? Supaya jangan kecewa lawan diri kita ini nah. Kita yang harus menentukan kebahagiaan itu diri kita sorang. Jangan maharapakan urang. Maksudnya kaya apa, Guru? Kita sudah salah tujuan handak bebini itu mencari nang sugih supaya nyaman sorang jar, biar kada begawi ja. Ulit-ulit ditilam aja. Kan tujuan awal dikit sudah kada bagus. Itu kan handak bahagia maharapakan urang. Nang baik itu kita sorang ciptakan kebahagiaan kita. Aku nang harus sugih bahasanya tuh. Ya kan? Aku nang harus sugih, kada usah nang mencari urang sugih misalnya. Supaya apa? Itu tadi kebahagiaan kita yang meolahnya. Jangan mengharap urang. Nah, ini sekupu ngarannya. Artinya tuh di pintangan agama, agamanya bagus, nah cari jua nang pasangan atau calon kita tuh nang agamanya bagus jua. Diharapakan apa? Supaya zuriat-zuriat kita barakat, nang abahnya baik di agama, umanya baik di agama, melahirkan zuriat nang soleh dan solehah. Mintu tuh. dan yang lain-lainnya, sebagaimana telah disyarahkan oleh sekalian ulama. Dan lagi dari kitab Masyariqul Anwar, ini lafaznya, "Wa rubbama anna ba'dan nas yunkiruna intisabal Hasan wal Husain wa dzurriyyatihima lin nabiyyi alaihi afdhalus salati wa taslim. Fayaqa'una fil harajil mujibi lil intiqam." Nauzubillah min dzalik lah. Dan artinya barangkali sekira-kira bahwa setengah orang-orang, yakni orang yang jahil, ya, bahwa ia ingkar nasabnya, apa, ingkar nisbahnya Sayyidina Hasan dan Husain itu dan anak cucunya keduanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengingkarinya artinya putus, sebab juriat Rasulullah itu tiba ke bini yang bebinian Sayyidatuna Fatimah tuh. Ya kah? Sedangkan sudah di, apa, pelajaran kita nang minggu-minggu yang telah lewat, bahwasanya Allah mengistimewakan zuriat Rasulullah itu benisbahnya kepada sidin, bukan kepada abahnya. Khususiat bahasanya tuh. Jadi tetap cucu-cucu sidin artinya zuriat Rasulullah langsung. Nah, ini orang nang jahil sidin. Atau mungkin inya tahu jua tapi inya indah. Indah meakui. Nah, ya kah, macam-macam ai, karena apakah hal-hal nang mengganggu kepentingan inya, misalnya itu kadada Habib, kadada juriat Rasulullah, kadada aja. Putus sudah inya. Nah, ya kah? Padahal kada. Nang muktabarnya itu tadi, benisbahnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka niscaya ia ingkar itu jatuh di dalam dosa besar yang wajib ia mendapatkan siksa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kah? Nang di hadis semalam tuh, "Innallaha ja'ala dzurriyyata kulla nabiyyin fi sulbih, wa annallaha ja'ala dzurriyyati fi sulbi Ali ibni Abi Thalib radhiyallahu anhu." Nah, sesungguhnya Allah menjadikan zuriat seluruh nabi itu di sulbi nabi-nabinya, ya kah? Dan Allah memberikan keistimewaan bahwasanya menjadikan zuriat aku ini di sulbi Sayyidina Ali. Mintu tuh. Kan sepupu Rasulullah jua nih, anak paman. Luar biasa. Di antara akhlak-akhlak para zuriat Rasulullah itu, orangnya memang nampak akhlak Rasulullah di kayah sidin. Sebagaimana Sayyiduna Ali Zainal Abidin, anak daripada Sayyiduna Husain, cucu daripada Sayyiduna Ali, cicit dari Rasulullah. Kenapa jadi bergelar Zainal Abidin? Karena sidin terkenal orang nang ahli ibadah. Zainal Abidin itu sesuai mahkotanya orang nang paibadah, perhiasan orang nang ahli ibadah. Terkenal jua sidin itu dengan sebutan atau julukan As-Sajjad, orang nang sering sujud kepada Allah Ta'ala. Diriwayatakan sidin tu sumbahyang malam 1000 rakaat setiap malam. Zuriat Rasulullah 1000 rakaat tiap malam. Kita tarawih setahun sekali sebulan. Jaka ada nang dua rakaat kaulnya, bisa umpat nang itu ja kita. Mengoler kita ni lah. Pengoler. Tapi alhamdulillah ja habar kakawanan nang umpat tugas malam minggu tadi tarawih ja. Ya, tarawih lah. Imam, ada imamnya lah. Ada imamnya lah. Cuma imamnya kada turun, masuk malamnya sidin. Alhamdulillah, tu artinya tu ketika bertugas usahakan tetap kaitu nah, wiritan sorang apa, malihat sorang jalan bagus tuh. Ali Zainal Abidin luar biasa. Cicit Rasulullah, akhlak Rasulullah nampak banar di kayah sidin itu. Diriwayatakan penduduk Mekah hanyar tahu bahwasanya orang nang setiap malam maandaki gandum, jaka bahasa kita ini baras wai, di rumah-rumah orang miskin nang di Mekah zaman sidin itu, jaka kada meninggal sidin hanyar tahu orang. Kada ada lagi nang membagi ketika sidin meninggal. Nah, membawa sorang, mana nang miskin rumah, andaki di muka rumah. Baras. Bahan pokok sagan urang bemasak makan sagan isuk. Ini kada bapilih. Kalu ai nang mahadang nang balu anum hanyar dinapakahi, dibantu, kada. Pokoknya bila urang miskin, kada nang tahunya siapa nang mambarii ini. Ketika sidin meninggal, hanyar tahu, oh, rupanya Imam Ali Zainal Abidin, juriat Rasulullah. Luar biasa akhlak-akhlak zuriat-zuriat Rasulullah. Ibadahnya lawan Allah Ta'ala bagus, hablum minallahnya nih, hablum minannasnya pulang, perhatian lawan orang nang sekitar sidin, orang-orang miskin nang di kayah lingkungan sidin tuh dibantu sidin. Paman sidin kan Sayyidina Hasan, pernah Yahudi suai mahual lawan sidin, "Wahai Hasan," Sayyidina Hasan tuh sidin sugih dan banyak bini. Nah, sugih banyak bini. Jadi yang Yahudi mahual ni suai orangnya miskin, hidup sakit. Jadi jar Yahudi tadi, "Wahai Hasan, aku kira nah, yakin aku bahwa kai ikam Muhammad," nya kada percaya lawan Rasulullah, orang Yahudi, "itu pendusta sanai urangnya." Sayyidina Hasan takajut ai sidin. "Apa alasannya jadi ikam memadahkan kaiku pendusta?" "Nyata sanai, kai ikam tu pernah baucap, 'Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir.' Dunia ini penjara orang beriman dan surga bagi orang kafir. Nyatanya san, ikam urang baiman, hidup sugih, bini banyak, harta banyak, penjara lah itu san. Sedangkan aku kada baiman lawan kai ikam, miskin, hutang banyak, bini pamamaian pulang nih, banyak banar derita hidup. Nah, berarti sanai dusta kalo kai ikam tu bapandir nang kaitu." Oh, jar Sayyidina Hasan, itu kah alasannya jadi ikam pendapat bahwa apa, kakekku, kaiku pendusta? Ikam nang kada paham, jar Sayyidina Hasan. Apa san kada pahamnya san? Nang maksud ujar kaiku Rasulullah, "Ad-dunya sijnul mu'min" itu, bagaimanapun nyamannya hidup orang Islam di dunia ini, tatap inya itu laksana orang terpenjara. Artinya napa? Kada bebas. Masih terikat hukum-hukum Allah Ta'ala. Ujar Tuhan, "Jangan mabuk," kada mabuk kami. Ujar Tuhan, "Jangan bazina," kada bazina kami. Pokoknya apa nang Tuhan larang, kami tinggalakan. Apa nang Tuhan suruh, kami gawi. Nang kaya urang dalam penjara, meskipun hidup kami nyaman. Bapikir lah Yahudi, ilah, bujur jua san lah. Nah, nang buhan kafir tadi pang nang kaya surga kehidupannya padahal sakit. Ikam, ujar Sayyidina Hasan, sesakit-sakit hidup di dunia masih lagi nyaman dibanding ketika ikam mati dalam keadaan kafir. Itulah penjara nang sesungguhnya bagi ikam, siksaan nang sesungguhnya bagi ikam. Ikam kada baduit, ikam miskin, tapi masih haja lagi kawa bahinak. Jaka bahasa kita ni baroko masih kawa lagi, manutui bini masih kawa lagi. Tapi ketika ikam mati dalam keadaan kafir, disiksa ikam dari kubur sampai kena kekal di neraka kena. Itulah nang dinamakan surganya ikam di dunia ini. Kayapapun bentuk kehidupan ikam, ikam sugih, surga ikam nyaman, ikam miskin, itu pang sudah surga ikam. Dibandingkan ikam meninggal, dipukuli, bahasa kita, disiksa karena kekafiran ikam. Oh, hanyar sadar Yahudi tadi, ih, ih, San lah, jar. Kan Sayyidina Hasan. Jadi sebagaimana meskipun nyaman hidup di dunia ini, orang-orang beriman tetap terikat dengan hukum-hukum Allah Ta'ala. Kada boleh melanggar, biar nang kayapa kah pangkatnya tingginya, tetap nang bejudi itu haram, minuman-minuman keras haram, ya kah? Mabuk-mabukan haram, bezina haram. Kulai misalnya malai imbah jadi ketua posko lalu ja bebas, nah kada, tatap pelanggaran-pelanggaran tu kada boleh digawi jua. Ya kah? Malam berapa sudah nih, Su? Malam 20 dah lah. Hah? Malam 20 dah. Artinya itu ya 10 malam terakhir ini kita ya bahasanya tuh meningkatkanlah sedikit ibadah daripada malam-malam nang sebelumnya. Ada yang ini bebangat 10 malam akhir makin rami bekawanan, begadangan. Ya kah? Alasan mahadang Lailatul Qadar. Tapi gawian mabar. Mobile Legend. COC, kada lagi COC wahini yo. Slot, nah, bangat lagi. Sawat tapakai ke anu duit kas masjid. Kan? Kada pas kalau ngarannya mahadang malam ada tuh Lailatul Qadar gawian nang kaitu nang kada baik, kurangi ai sudah. Ya kah, jaka begadang mahadang sumbahyang malam bagus jua dikai. Tadi begadang merayu anak urang kena tu. Baya bejalanan tangah malam, kemana? Pasar wadai. Ya kah, sadangi, sadangi. Ya kalau mengharat lagi anu 10 akhir makin rami main bola misalnya tuh ya. Tapi bagus pang niatan. Kami main gue jam 1 sampai jam 2. Nah, jam 2 bulik ke rumah langsung ke langgar sumbahyang. Bagus ai pang jua kaitu. Mintu tuh, ya kah? Nah, Sufyan Ats-Tsauri pernah berkata, "Aku sangat suka pada diriku jika masuki 10 hari terakhir bulan Ramadan untuk bersungguh-sungguh dalam menghidupkan malam hari dengan ibadah. Dan aku membangunkan keluargaku untuk sholat malam." Kan? Orang-orang soleh bahari kada hanya seorang nang beribadah, anak bini dibanguni jua. Ini untungnya kiai orang beranak bebini kiai. Ya kah? Pahalanya lebih besar dari orang bujang. Sumbahyang sunat orang sudah kawin suai lebih besar pahalanya daripada orang nang bujang. 27 derajat kah mun kada khilaf lah, ingat hadisnya tuh nah. Kan? Ai, bini itu pintu rezeki suai. Pintu rezeki bini itu. Makanya handak turun begawi itu doakan wan bini yang, nah, Aa turun begawi nih misalnya. Ya kah, doakan ai. Inggih ai ja. Mudahan pian apa selamat dulu nang nyata ya kalau dapat rezeki nang halal. Han, so. Saikung bini mendoakan bagus kita sudah, maginnya ai dua atau tiga bini mendoakan ya kalau maginnya ai amun akur. Ya kah? Nah, itu jadi orang nang padilah orang berkeluarga nah ya kalau bagus munnya kawa, artinya tu ketika seorang sorongan waktu bujangan baibadah, ketika berkeluarga menambah seorang cangkal baibadah, bagus ngarannya rumah tangga seorang. Nang kada baik tu ketika seorang bujangan baibadah, imbah kawin pangoler baibadah. Handak bebangun sudah tariknya tapi seorang dikai. Nang ada ni ja jari kulai ya han. Yang dimaksud dengan menghidupkan 10 hari terakhir atau menghidupkan malam Lailatul Qadar adalah dengan menghidupkan mayoritas malamnya, tidak mesti seluruhnya. Nah, artinya kada nang harus mulai habis isya, tarawih, kada baguringan sampai sahur, sampai subuh. Nah, bukan maksudnya kaitu, ujar ulama sebahagian. Nah, demikian pendapat ulama Syafi'iyah, kebanyakan pendapat ulama-ulama mazhab Imam Syafi'i. Demikian pendapat ulama Syafi'iyah, bahkan sebagian sebagaimana dinukil daripada Imam Syafi'i, keutamaan tersebut didapat bagi orang yang menghidupkan sholat isya secara berjamaah dan subuh berjamaah. Minimal banar tuh. Amun kawa tu, apalagi kan alhamdulillah kita nih di langgar atau musala-musala maadakan jua salat malam masjid, ya kah? Nah, umpat ai jua kaitu tuh. Malam ganjil ja kah, Guru? Amun kawa tu tiap malam pang. Kada usah malam ganjil tuh. Cuma kebiasaan dan adatnya suai Lailatul Qadar itu di malam ganjil. Kebiasaan. Cuma ujar guru, amun Tuhan handak menurunakan malam genap pang, kada mau lah, mau ai. Artinya tu ya menjaga-jaga berataan malam. Baibadah kita tangah malam tu nah, bangun jam 2 sebelum sahur atau bangun, barangai sumbayang taubat kah, mengakui kada apa kita ni banyak dosa, sumbayang hajat kah, banyak bisian keperluan lawan Allah Taala, banyak pamintaan, ya kah? Sumbayang tasbih misalnya tuh, nang dosa diampuni setahun, setahunan tuh dosa diampuni nang padilah sumbayang tasbih. Karena utamanya disebutkan dalam hadis yang lainnya, rahimallahu rajulan qama minal laili fasalla wa aiqaza imra'atahu fa in abat nadaha fi wajhiha al-ma'a. Rahimallahu imra'atan qamat minal lail fasallat wa aiqazat zaujaha fa in aba nadahat fi wajhihi al-ma'a. Han, nanemal. Ujar Rasulullah rahimallah, semoga Allah merahmati seorang laki-laki yang di malam hari melakukan sumbahyang malam, lalu inya membangunakan bininya. Nah, ini orang bisi bini malai. Jika bininya anu kada mau bangun pang, misalnya nih, maka ia memerciki air pada wajah bininya tadi, membangunakan lawan banyu, dikipiki. Jangan disimbur segayungan malai, mati lamas bini. Ini kasih sayang, artinya tuh jangan hanya sorang nang handak baibadah, keluarga sorang bawai jua, bini sorang banguni, yang, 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 tu sumbahyang malam, yang. Kita di malam lain, di bulan lain kada tegawi, ni bulan Ramadan barang yang ai nah. Menyampatakan kita imbah sumbahyang malam hanyar kita, itu. Tarik lah nah. Dan pulang Allah Ta'ala memberikan rahmat bagi seorang wanita yang inya bangun tangah malam dan membangunakan lakinya untuk sumbahyang malam. Ketika lakinya enggan, inya percikan jua apa banyu untuk supaya lakinya mau bangun. Bagusnya tuh Islam maajari kita. Ini kan bahasanya memerciki ini mahilangakan ngantuk sambil begayaan lawan bini tuh. Jaka umpama tadi nang laki membanguni suai lawan mengipikakan banyu, ya kalo, nah imbah tuntung sumbahyangan, napa kah pulang dikipikakan ka wadah bini, banyu nang mana kah pulang, ya kalo, tapi sudah sumbahyangan dah. Kan bagusnya tuh. Lailatul Qadar itu terjadi pada 10 malam terakhir di bulan Ramadan. Sebagaimana sabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Taharru lailatal qadri fil asyril awakhiri min Ramadan." Ujar Rasulullah, carilah apa, intai-intailah, carilah akan Lailatul Qadar itu pada 10 malam terakhir di bulan Ramadan. Nah, mulai malam ini nah, malam 20. Amun bisa kumpul tiap malam, kada nang malam ganjil aja sumbahyangan. Malam ganap sumbahyang jua, cuma kada sebanyak nang malam ganjil. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, sahih hadis ini sesuai. Nah, terjadinya Lailatul Qadar itu di malam-malam ganjil lebih memungkinkan daripada malam genap sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Taharrau lailatal qadri fi witri minal asyri al awakhiri min Ramadan," ya kan? Taharrau tadi lah, taharrau lailatal qadri fil asyri al awakhiri min Ramadan. Ini taharrau lailatal qadri fil witri minal asyri al awakhiri min Ramadan. Carilah Lailatul Qadar itu di malam ganjil daripada 10 malam terakhir di bulan Ramadan. Nah, mun handak jua ya ambil nang malam ganjilnya, misalnya kada kawa nang full 10 malam ini menggawinya, malam ganjil ai sudah gawi tuh. Misalnya mun nang baik tadi, ya mulai malam genap, malam 20 sampai kena malam terakhir Ramadan. Nah, jadi mudah-mudahan ya kah kawa kita maamalakan minimal banar tadi sebelum subuh ada sumbayang sunat kaitu nah. Itu paling minimal banar sudah. Apalagi kita nang lakian nih, bemasak kada jua. Ya kan? Ini masakan masih kalo, Ki. Masakan lo tapa nih, masakan masih lah, Pak. Dimasakakan masih lah. Nah, sementara pahadangan kuitan bemasak, bangun sumbahyang dua rakaat. Bayang hajat lah. Ya Allah, handak babini. Nah, ringkas saja doanya. Ringkas saja doanya. Nang handak babini suai. Nang ikam sudah babini pang su, ya Allah. Paham aja tuh. Nah, itu. Bini bangun, handak betambah. Kalau pina uyahnya 3 sendok, atau kadada lagi izin mengawal guru, nah kasihan. Jadi paham aja ya Allah. Ya, nang handak duit banyak ya Allah, entah duit banyak-banyak, sumbayang hajat. Jadi maksudnya itu supaya kawa tegawi itu minimal banar ada tuh sumbayang sunat sebelum waktu subuh ada masuk kaitu nah. Malam Ramadan ni barang kita nah kawa tegawi qiyamul lail tuh. Tahajud, ya kan, mun di malam lain nang awam kita tuh. Bahkan pasti kita ni makan sahur kena, sebelum makan sahur tuh ya sampatakan barang dua rakaat sumbayang napa kah. Mudah-mudahan kita kawa maamalkan berataan lah. Amin ya rabbal alamin.